Au fond de l'océan, il y avait une petite baleine nommée Bombo. Bombo aimait nager parmi les poissons colorés et les magnifiques récifs coralliens, et il souriait toujours, se sentant heureux dans les profondeurs de l'océan. Un jour, alors que Bombo nageait près d'une petite île, il entendit une voix faible demandant de l'aide. Bombo s'approcha rapidement et découvrit que le poisson Sally était coincé dans un filet de pêche. Sally avait très peur et ne pouvait pas s'en sortir. Bombo se sentit triste pour Sally et lui dit « Ne t'inquiète pas, je suis là pour t'aider. » Bombo commença à essayer prudemment d'ouvrir le filet avec sa grande bouche. La tâche était très difficile, mais Bombo était déterminé à l'aider. Après quelques moments d'effort, Bombo réussit enfin à défaire le filet et libéra Sally. Sally, heureuse, dit « Merci beaucoup, Bombo. Tu m'aiderais toujours, n'est-ce pas ?» Bombo sourit et répondit « Bien sûr, parce que je crois que tout le monde dans l'océan a besoin de l'aide des autres. » Sally et Bombo retournèrent ensemble dans la mer et ils devinrent de très bons amis. À chaque fois qu'un poisson avait besoin d'aide, Bombo était toujours là pour tendre la main. Depuis ce jour, Bombo apprit à tous dans l'océan que la gentillesse et l'aide mutuelle rendent la vie meilleure et plus heureuse. Fin.